mzali sisondela phambi kokusuka kwakho emsweni sibulela mzali ukuthwalwa nguwe ebudeni bemini ke mzali uthembekileyo into ngezinto ke mzali ebesizenza nzima throughout the day wasifihla ke mzali kodwa kwafikela le xesha ke mzali uthandekayo xa sizawuqala le program esonca simeme umoya wakho esonca uba ube phakathi kwethu ke mzali uthandekayo nengqondo zethu ke mzali uvule neenhliziyo zethu azathi amazwi azawuwa phezu kweentloko zethu ngethuba afumane indawo zokuhlala entliziyweni zethu angahlali nje mzali uthandekayo kodwa ukwazi ukwenza utshintsho lwempilo yethu nangumntwana wakho ke mzali ozamsebenzisa namhlanje athethe nathi ke masongcwele mfihle mzali othandekayo ngapha kwesikhumbuzo somnqamlezo wemfundiso singaboni yena ke mzali othandekayo kodwa sibone uYesu Kristu elengemnqamlezo zonke nto ke sizicela kuYesu obuyayo amen. Maranatha masala Nkosi yethu iyeza namhlanje ke sivula i-week of prayer yethu enesihloko esithi in times like this we need an anchor. In times like this we need an anchor. Othunyelwa izulu ke namhlanje Tata Dansta. Xa sizamphakamisa ke simphakamisa ngeculo number 20 simcule ngoDlamgo Mkhosi. Ukakuthala moya wangu usuku lwanamhlanje lonke ixesha uqala imini awuyazi imini leyo iphethe ntoni xa uvuka uqala usuku imini nganye inezigigaba zayo uyakwazi uvuka uphilile litshone ilanga sekuthiwa akasekho bani uyakwazi uvuka uneenyawo zakho zombini liyakwazi utshona ilanga kuthiwa unqunqwe iinyawo asekho uyakwazi uvuka unomsebenzi kodwa liyakwazi utshona ilanga ungenamsebenzi uyakwazi uvuka ulala unabantwana uyakwazi ukuse kuthiwa abantwana bakho bonke baswelekile now ubomi esibuphilayo ke bulolo hlobo yiloo nto ke sidimana ndisithi qho xa ndimsima ndithi masimbulele uThixo ngokusiboleka kwakhona kunamhlanje asiyazi ke noba sizomgqiba ubusuku inyaniso leyo iba ngathi ke ebantwini unguthatha kakubi xa usithe ebantwini ungalala ndingavuki. That is the reality of life. Ayikho koyikisa
koko yinyaniso leyo. Ndiyabona ke ndinelaka okanye ndinelishwa lokumana qho ndiqala ezi ntsuku zibaluleke ngolu hlobo. Ndiyabulela ke kuThixo ngokuthi andiphe ithuba lokuthi ndingumoni. Ngoba lonke ixesha ndiceliwe ndizowuma phambi kwabantu, nokuba ndizowuthandaza, noba ndizowushumayela, suba ndisithi uThixo ikhona le nto afuna uyilungisa kum. Ikhona le nto uThixo athi Dunster khawulungise phaa ubomi bakho. Ndiyabulela ke kumphathi umkhulu othe wandiboleka elithuba. Ndifuna ke sijonge umbuzo namhlanje okincwadi yezikumkani chapter 4 verse 28. Ke sijonge nje lo mbuzo othi ngokumkani ngabesibini isahluko sesesine uverse ngu28. Libali eli elisilaziyo sonke. Sabo sami nobungaya ngapha ya kuyehlale phawena. Nkosi kakhulu. Now, libali eli esilaziyo sonke. Le family yenza ububele, yenzela uElisha ububele. uElisha engena kwesi sixeko okanye kule dolophu yayilikhaya emana ophunga kulo. Okanye mhlawumbi heavy lunch khona njengokuba esebenzela uThixo nje. Wade lo mama wayiqaphela lento ba le ndoda yakwaThixo asiyinikwa kibali ngokupheleleyo okokuba lo mama in terms of the background yakhe ukuthi usuka phi. Kodwa siyaqaphela into yokokuba lo mama ngomnye womama awayekholelwa kuThixo. Uthi ke apha kumyeni wakhe, tata kukho le ndoda kwaThixo emanisiza apha. Bekunganjani okokuba siyenzele noko igumbi layo. Inganele nje mhlawumbi ukutya koko izothi khebevu bayifuna ulala ikithi ngqi. Masithina singabantu abangootata asikhawulazi ubona umama yena uyabona uba ngaba noko indoda kaThixo idla ngodinwa. Mayenzelwe igumbi phaa, yenzelwe nebhedi, kubekho nesibane sokulayita xa ifunda netafile. Hayi wayithenga nyani notata le nto. Ndiyabona uba yayilikhaya elifumileyo ke eli. Ilikhaya lonke linezinwe. Ilikhaya icaca into yokokuba likhaya elibathandayo abantu. Xa nefika ke uElisha akanela njengokwamane nyuka kuba xa ungena wangathi ungena kwakhe waya kule guest house yakhe afika bekitasi khona. Mhlawumbi wanyuka nesitshixo andiyazi, kodwa yathi yawugqithwa mhlawumbi kwakhiwa kathiwa uyabona ke ndoda kwaThixo qho xa usiza ngoku naliya igumbi esikwenzele lona. uElisha nguye noGehazi asebenza kunye naye. Wabujonga obububele bungakanana uElisha. Kwakho into ethi kuye, "Yemani, noko isiphethe kahle le family." Isiphethe kahle le family. Mhlawumbi ke banikwa zonke izimuncumuncu ezityiwayo. Kube kuthiwa hayi awumayindi ngokhupha ikhadi, kuthiwa hayi ityamani yomuntu ofuna uyitya. Mhlawumbi usangazi ijuice. Uba wayisitshinyama ndimazi ndingandibethi. Mhlawumbi wayesenzelwe ilembu chops andazi. Kodwa yonke into engathi mnandi. Wayijonga le nto uElisha. Wabuza apha kuGehazi, "Yemani,
eli khaya lisiphethe kakuhle. Noko singalenzela ntoni? Alright. Ungayifunda ke wena ke le nto ndiyithethayo ilapha kwesi sahluko sesine. Athi uGehazi man ndiyayiqaphela but apha ingathi abanayo unyana. Okay. Andiboni mntu odakasayo omncinci olapha. Mhlawumbi bekungakuhle ukuba angaphiwa unyana. Bayazixoxela. Abizwe athi uElisha, Gehazi, okay, khawubize ke umama. Ke sizobuza apha kuye ngoba sifuna ukumnika into angayifuniyo. Okay. That's no assume. Hayi abizwe nyani. Ekubizweni kwakhe impendulo yakhe ibonise xa isithi omnye, hayi man, lo nyaka uzayo ngeli xesha uzoba nomuntu omtsha kweli khaya. Alright. Athi asudlala ngam wena. Yeah. Ngoba kuthiwa nomyeni wakhe ebeselekhulile. Ngokwamehlo akhe ithi umyeni wam akasekho mandleni okokuba noko angahamba umhlaba omde. Yeah. Ngokwamehlo akhe akayiboni into enokwenzeka. Yeah. Asukathi hayi sudlala ngam. Noko sudlala ngam. Thukathi ibali libe lifutshane. Athi uElisha, okay, kunyaka ozayo masithi mhlawumbi simpho October. Athi mhlawumbi uthe uElisha yabona kulo nyaka ozayo ngo-October khona into ezakwenzeka kuwe. Hayi nyani ngokwelizwi uElisha belithethile afunyane ke umntwana. Athi awufunyana umntana akhulu umntwana. Okay. Kube mnandi ekhaya ngoba banikwe into kubo ibe into impossible. Kodwa kuye uThixo ayikho into emnqabeleyo. Masibambe into ethi ngamanye amaxesha siba nazo izinto asizinqwenelayo ebomini, kodwa ngenxa ye-barriers uye uzithandazela. Because my husband is old. In other words, there is nothing can be done. Ngoba mhlawumbi iminyaka lena bajonge ngayo bathi no, xa ufika kwiminyaka ethile ixabiso lithile akanokwenzeka u-A no B. Biologically, physically, scientifically, it is impossible. Yeah. So asikwazi umsola lo mama ngoba ujonge biologically wajonga na scientifically into ethi soze kwenzeke tu. Hence esithi sudlala ngawo. Sudlala ngawo. Ndifuna uthatha kunye nabantu bakaThixo namhlanje. You know sometimes uthiwa ndingekalili. Walila tata. Ndifundile ndabona into ethi uhambo lobuKristu alukho lula ngolhlobo silicinga lulula ngalo. Akho amaxesha koluhambo kunini na Thixo ndizibika kuwe. Ungeva. Ukukholwa ukusebenzela uThixo ayithethi ukuthi awazofika amaxesha anzima. Alright. Wakhula lo mntwana. Kuthiwa ngenye imini le nkwenkwe yahamba noyise. Yayemasimini. Apha endleleni yavuka inhloko. Okay. Yabethwa inhloko. Kabuhlungu. Xa ifika emasimini ndiyayicinga ke le mhlawumbi yabamba izandla inhloko yam. Inhloko yam
inhloko yam waya utatayo kuyo le ntwana wathi mayikhawulezisiwe kumama. Ndiyabona umama ke njengokuba ngaba abantwana xa umntana esiva kabuhlungu uyayazi uba makakhalele phi. Yeah. Wayazi lo tata bayi kamayolile lapha kunina le ntwana. Xa ifika kumamayo wathi eyibambile yasweleka wabhubha umntwana. Remember le family bekumnandi ekhaya. Bemana besithi kubo bonke uThixo akekho njengaye. Yeah. Now is. Ubhubha lo mntwana sele bemqhelile. Sele besithi mikhulu ingummangaliso imisebenzi kaThixo. Andiyazi koluhambo lobuKristu zingaphi na izinto othi usazibuka. Othi usathi mhle uThixo. Othi usayincoma uthi ulungile uThixo. Kodwa isuke loo nto ife isesandleni sakho. Ngamanye amaxesha ithi le business isenza kakuhle. Ngamanye amaxesha uthi lo msebenzi usahamba kakuhle. Ngamanye amaxesha uthi lo mntwana esakhula kakuhle. Ngamanye amaxesha ithi nale ndawo kuyo emkwenkwenzweni isenhle kodwa ife uyibambile. The question is, how do you respond? Lento ibingumthuthuzeli wakho. Lento ibikunika ukuphumla. Lento ibikwenza uthi xa ujonga uThixo uthi makabonge uThixo. How do you do xa lento intsikelelo isuswa esandleni sakho? In times like this we need an anchor. Lapho ingena khona le ntsika. So uthetha nabantu abalapha namhlanje. Amanye amaxesha abantwana basekhaya. Le nto uThixo bekusikelele ngayo uzayiyeka uThixo ithi shwaka. But ukuthi shwaka kwayo, ukufa kwayo, that does not mean God is dead. Uthe akufa lo mntwana esandleni sikamamakhe. Kuthiwa umama wathi kwisicaka, balekani niye kutata emasimini nithi makakhuphe idonki. Ndizohamba ngoku ndiya kwindoda kwaThixo. All right. Phezu entabeni yaseKhameli. Kuthiwa nyhani yeza le donki zezi zicaka zihamba kunye nezidonki bakhwela. Wathi lo mama apha kubo, into endifuna maniyenze ndim ozawuthi drop the speed. Okay. Ndim ozawuthi imani mabaphale la madonki. Yeah. Mhlawumbi wayebatha ngo-220 andiyazi. Mhlawumbi wayebatha ngo-180 andimazi. Engqondweni yalo mama unento athi ungathini Thixo udlala ngam. Ungathini Thixo udlala ngam. Ufika Thixo sisi-comfortable asimfuni umntwana. Bese silanto ethi si-right without this child. Yanguwe osibhodalishayo. Yanguwe. Ithi xa ifika apha yema ayijobu wabona nansiya uElisha wabona ukunyuka kothuli. Okay. Wayiqomba ezadonki I'm sure zezela khaya didla ngotya kulo. Yeah. Because ulibonalisa kude wathi la mntu uzaphaya ingathi kulaa mshumanekazi.
wathi phuma Gehazi uyowubuza kwenzeka ntoni. Yeah. Afika uGehazi kuthiwa mandibuza uba ingaba how are you? How is your husband? And how is your child? Kubuza uGehazi. Uthi lo mama all is well. Andimazi noba lo mama ujonge wathi andizophendla le eligeza. Okay, sure. Andizothetha nalo mntu. Yeah, ngaqondakala. Ndiyayiva le nto ayibuzayo. But ndifuna lo ebethe ngeli xesha. Uthi all is well. Zihlobo. Akho amaxesha kuhambo lobuKristu when you hide your sorrows with smile. All right. Akho amaxesha uthi ngeli xesha kungekuhlanga xa ubuzwa uthi hayi kuhle. Because lo mntu ukubuzayo uyayazi into kokuba akanayo i-ability. Na mhlawumbi lo mama wathi kangajonga uGehazi wathi noba ndingaxelela akho nto ozawuyenza ngengxaki, ndifuna kanye ibhosi yakho. There are times elifini yazi indawo olilela kuyo. Waya ku-Elisha xa nefika masifunde ke la verse 28. Masifunde la verse 28. Remember, uthe xa ebuzwa kuqala kuGehazi wathi all is well. All is well. Namhlanje andizange zokushumayela koko singathandaza. Because uhambo lobuKristu bantwana basekhaya lunamaxesha enyukayo. Ibe ngathi uThixo uphendula abathile. Number 1, andiyazi yintoni ekulahlekeleyo. Sometimes uyakwazi ulahlekelwa nguwe. Ufumanisa uba une-conflict apha upstairs. Remember, lo mama elikhaya liswelekelwa ngumntana, leli khaya belimphethe kakuhle uElisha. Ibambe lo nto. Elikhaya ayilo khaya likhaya elimhloniphayo uThixo ngoba lingahlonipha the speech umuntu kaThixo ithetha ukuthi liyamhlonipha uThixo. All right. But uvuyo lwabo yaba luvuyo oluncinane. So uvela apho ke ngoku verse 28. Khani fundeni ku verse 28 ke bantwana basekhaya sovala inkonzo. La verse 28. Nabani na ke bethuna ndithe letha iya masiye mntakwethu uzayitoli kuxhamele. The woman said to him, "Sir, did I ask you for a son? Hey, Didn't I wathi tell you?" ukhayiphinde ke letha wami. The woman said to him, Now mamela ke ngoku unkosikazi lo ebephiwe umntwana sithe umntwana u20 kanene ngoku uswelekile. Yeah. Now remember le nkosikazi khange imcele lo mntana verbally. Okay, sure. But ngabo ababone ukuthi lo mntwana makaphiwe le family. Yeah. Now hence le family lo mama ngoku. Now umbuzo mhlawumbe unabe utata uphi? Utata usesemasimini. Now uthi ke ngoku uthi wathi lo nkosikazi apha kuElisha. Yes, "Did let I ask you for a son?" ingaba count masiqale kule ndawo bendimcalele phofu lo mntana bendike ndamcela unyana. What a question. Now bendike ndawucela lo msebenzi bendike ndayicela le nto undini. Yes, let "Didn't I tell you not to raise my hopes?" bendikuxelele ndathi sunyusa. Ithemba lami. Do not raise my sukunyusa amathemba akho. I told you from day one that my husband is old.
yangathi kuwe ndithetha into engekhoyo. Waqhubekeka mhlawumbi sendiyifakela ke ngoku wathetha noThixo wakho nandipha lo mntwana. Why kutheni le nto udlala ngam? Hlobo zami ezithandekayo, nathi ngamanye amaxesha siyafikelwa yilo mibuzo. Zikhona izinto uThixo athe wasipha zona, ngamanye amaxesha sizibone izinto zifele ezandleni zethu. Ezinye izinto zifa physically, zongena emangcwabeni. Thixo akuboleka imoto, while you are still enjoying le moto, usithi God is good, isuke le moto ifele ezandleni. Thixo uyakwazi usiboleka abantwana. Aba bantwana bathi lo mntwana ilibhongo neqhayiya kweli khaya, asuke lo mntwana afe physically. Ibe ngathi zange wafumana mntwana. Uyakazi into ethi uThixo akunike umsebenzi and ujonge futhi uthi hey, this is the best job. Why you are still enjoying it? Uthi hayi kukwamalume phaya, suke lo msebenzi uphelele ezandleni. Ugaleleke lo mbuzo othi, why Lord did you raise my hopes? Uthena ubundinyusela amathemba nje. Ngamanye amaxesha abantwana wonke umzali unephupha neqhayiya ngomntwana wakhe. Umbone lo mntwana ekhulele enkonzweni eyi-adventure, akhule eyi-pathfinder, akhule eyi-ambassador, akhule eyi-senior youth, bambi bade bangena ka-master guide. Lifika ixesha lo mntwana afe spiritually. What do you do? Why do you raise my hopes? Lo mntwana ubumbuka emhle enxibe uniform, manje usithi inkosi indincede. Kodwa umbona umntwana wakho egqitshwa yinsango. Umbona umntwana wakho egqitshwa yiteki. Umbona umntwana wakho engena ephuma etsongweni. Ufane noJob xa besithi nokuba ngaba Thixo bendingazelwanga. Namhlanje zihlobo siyalila singabazali, sililiswa ngabantwana bethu. Othi xa ujonga ubone nje ukufa kwakho apha iphelile ndibe noThixo kwelikhaya. I don't know ukuthi ngamanye amaxesha uThixo akuboleke umtshato, akuboleke lo mtshato kube mnandi nenxibe nezifanayo, kube kuhle ekhaya, and there is nothing wrong on that. Kanti lonke lo xesha the same marriage ebinhle izolo, sithandaza kunye, sicula kunye, sisiwa sivuka kunye nobomi, uphelele ezandleni. What do you do? Ngamaxesha ke la uve omnye esithi okoko waswelekelwa ngumntwana watsho walahlekelwa yimpilo. Ziba khona isituation ekuthi xa kulahleka lento ibiliqhayiya nebhongo lakho ikubethi kutraumatize, ngoba amabhongo wakho onke ubusithi noko lo mntwana uyakulakha elikhaya. Uthi wakumbona lo mntwana engene ephelele etshwaleni, uthi wakumbona umntwana wakho kuthiwa udutshuliwe, uthi wakumbona umntwana wakho kuthiwa uhlatyiwe, ikubethi depression up until today. Kuthiwa zanga recovery she okoko waswelekelwa ngumntana. Bambi
bathi bawungena kwimeko ze-divorce. Remember, xa ungena emtshatweni ungena unento ethi singavala namehlo. Yeah. Kuba ubomi ungena formula. Afika uSathane alidlikidle letha elikhaya belikade liyi-role model kuthi qhu ife lento bekumana sijonga sisithi I wish bendisingafana notata nomama nondanyana. Zithi zakufika ezo ngceba zokuphekeka kwalo mtshato, omnye wabo ngakumbi kwakuba nzima uve kuthiwa ever since wangena ke-divorce zangaphinda recoverishe. Bangaphi na abazihlobo zethu abathe bawukufelwa zizinto bebekade bezithembile bahlaselwa zi-strokes. But namhlanje ithi iBhayibhile, I don't know ukuthi yintoni wena elahlekelwe yiyo. Sometimes siyalahlekelwa nazi-altar emakhayeni ethu. Hey. uSathana asiyeka, no, they must go to the church, but then ndiyaziyo ndizawucima izibingelelo emakhaya. Oh, Nkosi yami. Ife uKristu ngelixesha sisize enkonzweni. Masimbulele ke lo mama ngoba yena akazange athi awusweleka umntwana, because lo mama ebenayo ichoice athi okay, we feel like there's nothing we can do, akangcwatshwa. But waya kulaa mntu ebethethe noThixo wakhe. Okay. Wathi yi-product kaThixo le, so ndizayisa kuThixo. Ithi iBhayibhile uthe xa efika echaza uba hayi kwenzeke into ethile, wathi uElisha makuhambe uGehazi, Gehazi thatha le nale uhambe uyothandazekela ekhaya. Wafika uGehazi wathandaza nyani, nkqi akavuka umntwana. Wathandaza uGehazi ngokomlomo kaElisha esithi makavuke lo mntwana ekufeni. Akavuka ngela xesha lo mntwana. Zihlobo, uhambo lokholo lude. Sometimes ungathandaza ngoku ufuna uThixo bakuphendule ngoku, kanti uThixo akazokuphendula ngoku. Ukungaphendulwa ngoku, that does not mean uThixo akakuboni. All right. Wahamba uGehazi waya kuElisha, hayi akavuki lo mntana. Ndithandazile but akavuki. Ndithandazile akavuki. Wahamba uElisha naye waya kulaa mntana, kulalo mntana. Xa efika pha wathetha noThixo wakhe, wavuka umntwana. Uthe xa evuka lo mntwana wasiwa kumama wakhe, kwathiwa makezwe unina. Wamjonga wafika ethini lakayi-7. Yeah. Wavuka umntwana. Namhlanje xa songena kule nkonzo yomthandazo, andiwazi umthandazo nomnqweno wakho into, but ndifuna uthandaza nabantu ngolu suku lokuqala abathi, Nkosi, zikhona izinto ngamanye amaxesha abantu akwethu luyakwazi uphuncuka ukholo kuhambo lobuKristu. Zininzi izinto esidibana nazo kuhambo lobuKristu. Now singazinxiba ezisuti sibe bahle, kanti lonke lo xesha sinemithwalo esinayo emagxeni wethu. So umthandazo namhlanje esifuna esizokuwuthandaza ngumthandazo othi, ewe Thixo,
kukhona okundilahlekeleyo ebomini bam. Sendicela nje undiphe i-sustaining power. Ndicela nje ubabalo lwakho. Ewe Thixo, ubuke wandipha u-A no B no C. Kubuhlungu wena ungeka, I remember 2008 no. Sithenga indlu eLitha Park round about 1990 ngo-2000. Ndisayazi na i-address yalapho kukwa number 7 esiQuqujika district. Okay. Aw! Ndisaphangele airport ngoku. Akwabi mnandi yakubona umusixoxela noko kwindawo ngathi kuseMalitha Park ngoku. Yayindawo qoma ichi. Hey. 2008 ndathatha isigqibo esithi phaya ke e-airport phangona ngeSabatha pha. Akubuhlungu emsebenzini ngeSabatha. Akubuhlungu ungayitheorize wena ba uyazi lento. Yeah. Phaya sasingena ishift. Ngishift ka2. Supervisor uthi ngeli xesha ushumayela uleqa itransport. Suka, Thixo yazibonela uthi. Anja uyeka lo msebenzi belu. 2008. Anda uyeka futhi. Endabe nsithi yabona Thixo uzoba nami, suka. Uzoba nami Thixo. Anda uyeka. No, hayi bazalwane niqonde into uba noko ndiyeke lo msebenzi ngeSabatha. Hardly 6 months. Sasingayazi nalento ke letha kuthiwa khawuqala ujonge uba unamalini. Uzazi nezonto ezinye izifunda ondekonde we. Awu manje ubhatala nyani mtsawe. Xa ngijonga iyaphela ngale mali. Kubuhlungu ukulahlekelwa into. Busawunebhongo kuyo qomba yayo bona God is good. But there are times whereby uthi let it go. Uthi xa ujonga, xa ndijonga ndathi hey, uyabona le ndlu, ukuba le ndlu asinoyithengisa kwangoku. True. Izawuthi possession ngoku. Zimbini option ngoba imali yaphela. Ngoba kaloku ayikho. Yemka. Hayi sayina amaphepha yathengwa lendlu. Ngo2 bedroom. Ayinhle mntakamama. Ayinhle yonke yenziwe onke amabhongo everything. Kwathi xa kushiyeke i2 days. Sothetha nabantu ngamanye amaxesha ebomini azofika amaxesha uthi lento oyithandayo that is close to your heart. If uhamba ngeBenz unyanzeleke uhamba ngeTez. There are times uThixo xa ekufundisa ngoba ezikaThixo ilesson zihamba zodwa. Kushiyeke only iveki afike umnini wale mindlu asiyazi uba kuyiwaphi. Olihle bedlala nje nokonke abayazi indlu yemka. Ulala awulebalela bayakhona awuvana babuthongo wona manje ucinga nkosi. Hayi wena iyithini into qonda okay inye mos ngoku sendiyazi ba siyawuqina ngoku. Sihlobo ndibuzwa ngummelwane wami ndizomuku apha ndiza nento ethi sucimba xa sime apha ngaphambili xa sikholwa awekho amaxesha exam paper. Each and every person, each and every family iba nalo ixesha le-exams. And the exam yakwamhlaba ayifani niyakatata uNondanyana, ayifani nikaLetha. UThixo amaphepha waseta mfokavanga ngongakufaniyo.
asiyazi basiyaphi ndiyavala. Ndichazela ummelwane apha next door. Emeli indlu yahamba uthe umuntu ke ngoku andithi umuntu uyifakile imali nebhanki yayitsale yayo naye nathi siyifumanayo. Chazela umeli asiyahamba uyabuza omnye niyaphi ayasasi. Ngelo xesha simana sichapha inyembezi ngoba you don't know really awuyapi. Azothi lo mama apha next door athi awuyazi nameli njani? Ndithi hayi andiyazi. Athi kwakukho umama owayethengisa indlu 5 years back. Yayibo. Andiyazi noba yadiyathemba naloo ndlu. So mhlawumbi nakuyithanda maki atsho sinika iinamba zelikhaya into ayithengisa indlu ngoko. Hayi abona ke xa uxakekile ufana nomntu ogulayo apho kuthiwa kho incedo khona ufuna ufake i-2 uyafaka nje lonke uzokuphila. Ngene emotweni siye nyani kulo mama ke likhaya. Athi lo mama kuthiwa sibize intombi yakhe engunesi. Ithi hayi bhuti kudala abantu befika kwelikhaya sijonge nyani ndithe lithi apha kibe ngu-2 bedroom lesi kuyo ngu-3 le indlu ke ngoku yesibini ingu-3 bedroom umahluko nje ingingqi but in terms of ubukhulu ibetha hure neyadi. Okay kuthiwa lo mama asaye ke noyithengisa ngoba kaloku imali inalena kuthiwa lo mama le ndlu inye qha siyibiza nje 150,000 and iyayideserve xa abantu bakhalela le nto kuthiwa ise-side B. Otherwise yona inhle ibetha nalena ngobukhulu. Ndithi mama uthini? Ndithi hayi mama nayo kodwa le mali umntana sekhaya unamali nasi ne-100,000. Athi umntu kaThixo ithathe inantsi indlu. Ndivala ngelithi ngamanye amaxesha uThixo uyakiyeka uthi let it go kanti uThixo ulungise the best. uThixo ukulungiselele the best. Wena ubona icrisis kanti uThixo ukubekele the best. Andiyazi ke into ekulahlekeleyo, andiyazi ba zindoni zidezakulahlekela. But ngoku xa sizongena kulo mthandazo sithatha number 89 speech. Xa sizongena kulo mthandazo ndifuna uthandaza nabantu abathi Nkosi uyawazi amadabi wami. Uyazazi izintoni challenges zethu silifamily. Uyazi ndisisiqu uyayazi intoni into ngoko endilahlekeleyo. Some of us sinabantwana but abantwana bethu bayifuna inkonzo. Some of us sinabantakwethu abayaziyo inkonzo kodwa bafuna uyibona. Ngoku ndifuna uthandaza ke ngoku nabantu abathi Nkosi ndicela nje ngoku ibe nguwe ongenelelayo kwimpilo yami. Ndicela Thixo ibe nguwe othatha indawo kulamadabi ndijongene nawo. Ndizamile mna ngokobuntu. I tried everything. But mna ngoku ndiyohluleka. Mna ngoku ndiyohluleka. Ngamanye amaxesha uthi ufuna ukwenza okulungileyo kuvela into emdaka. Ngamanye amaxesha uthi ufuna ukwenza lela into elungileyo athi uSathana jonga akho nto uzawuyenza ngoku. So sifuna ke ngoku nalo mama siya kuThixo sithi Lord, why did you raise my hopes? Ndifuna ke siclaim ngoku nje izinto ezithenga ndlela ithile zaxuthwa lutshaba. Kusenokwenzeka uxuthelwe abantwana. Abantwana bakho bayayazi inkonzo. But right now abantwana bakho abanaxesha likaThixo. Kusenokwenzeka ubusemtshatweni. uSathana wawubetha ungena kwi-rocks. Right now usahleli wounded because of the past. Kusenokwenzeka uxuthelwa uwena. Akho
kuthiwe zii-challenges uthi sawuhamba uzibone ukuthi hayi andina-confidence. In times like these we need an anchor. Ngaqesha kanye apha abantu bahlekisa ngawe, ngaqesha kanye apha abantu bathi akho nto nophinda yenziwe ngawe. Salifila ndizawuthi kuwe umnini laa mntu abakunikila unguThixo is still available. The nice part, the family akulilani kwayo, akuthandazeni kwayo, yathi laa mntwana basemnikwa nguThixo. Ngenxa yaloo nto xa nasifa masiya kuya siyombuza sithi, why do you raise our hopes? Why? You start a business, iblume everything's goes well, usahlonitshiwe, ibe ngathi phephethiwe, uyibone iyotshona kii-rocks. Why not? You raise our hopes. Umsile lo mntwana esikolweni unento ethi uzawuthi ufunda angamlibali uThixo, but you can see the behavior and the character of this child. Ifana nomntu oqhuba imoto eyisa emaweni, isimilo sakhe uyasibona, uphila njengemithandazo. Why do you raise my hopes? Sithi kule veki, in times like this we need an anchor. Intsika bazalwane, sekumnyama, sezonke izinto engathi ziyafeyida, sele siphoqwa ngabantu, phoqwa zizihlobo, phoqwa zalamane. The anchor called Jesus will never disappoint us. Yes, ungafana noGehazi uthandaza kungenzeki into, but remember Elisha will come. Ungathandaza ngoku kungenzeki into Gehazi, uphinde uya uthi ndithandazile, athi uThixo alright, kodwa make kuyu-Elisha ngokwakhe. Kusenokwenzeka nawe kudala uthandaza, umthandazo kaGehazi udala Thixo nthetha nawe, kodwa kade avuke lo mntwana. Ayithi ivuke le-business, andithi andivuke spiritual. Why do you raise my hopes? Sicula unumber 89. If ukhona umuntu phakathi kwethu othi Thixo wami ngoku ngokuhlwanje ndicela nami sundishiya ngasemva, please come forward. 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 Kasithathela Thixo sihlaba kwimeko zokuphila kwethu, kwimeko ezistraumatizayo, ezisenza singathi siluze the value yobomi bethu. But the same God ebesiphila unako bantakwethu. Why Lord? Why did you raise my hopes? Bathi bathixo babantwana bazandimeka sam
aphumayo. Bathi ndizawuthi namhlanje basiyakuthika abazali ngomthandazo. He is the only God okwazi ukubopha amanxeba. He is the only God okwazi ukomforta. He is the only anchor. Engasoze sishintshe. Thixo wethu othandekayo sekhaya ezulwini, mdali wezulu lomhlaba nemithombo yamanzi, izinto zonke sesandleni zakho. Ubomi bethu Thixo wambaziwa nguwe. Kuwe oyaziyo ukuthi yintoni into ephungukileyo ezandleni zethu. Ngamanye amaxesha Thixo wethu sibone ubomi bethu ungena engcwabeni lotshwala. Ngamanye amaxesha Thixo wethu siyabubona ubomi bethu bungena engcwabeni leziyobisi. Kodwa sithi, please dear Father, can you please raise us again? Ngamanye amaxesha Thixo wethu siyayibona abantwana bethu ubusiboleke bona, sathi ngoNomathemba noZukhanye, sathi Thixo othandekayo ngozolile, sathi ngoNomaEfese. Kodwa right now xa sibona indlela zabo sithi, Lord, why did you raise our hopes? Kodwa siyabulela Thixo wethu ngoba lo nkosikazi wathi akukhala kuwe waphinde wabuyisa lo mntwana wakhe kuye. Siza kuwe ngokuhlwa nje Thixo wethu nokaphuka kwethu. Siza Thixo othandekayo nezigaxagaxa ezisisindileyo zamakhaya ethu. Sisithi Thixo wambe siphiwe nguwe kakade lentsikelelo. Lezi zinto singuwe sibolekileyo. Ngenxa yaloo nto ke Thixo xa sizibona ziyahamba, sithi Thixo wethu khawungenelele Thixo wam. Uba wawukwazi umvusa laa mntwana selefile Thixo wethu, ungakwazi uvusa nathi ezethu impilo. Sifile spiritually Thixo wethu. Kusenokwenzeka mongameli sibahle sizinxibile isuti, kodwa Thixo siphila emangcwabeni. Ilanda ngakuhlwenje mzali, sisithi thumela. Siyayaza ke akho Elisha, kodwa thumela your angel isibethe makhwapheni, ithi ndawo yakho yokokwenu le. Thixo wam sikhwaza abantwana bethu. Qeda Thixo wam abantwana bethu. Nabathixo wethu bazobuya sebenesirhwetyana omnye. Kodwa siyanqwena Thixo wethu abantwana bethu abangafi bekude nofefe lwakho. Thixo wethu uthandekayo anceda amakhaya ethu. Uyazazi Thixo imbandezelo zethu. Uyabazi ubuhlungu bethu. Uyazazi impilo zethu. Wonke umuntu olapha Thixo wam othe ngokuhlwa nje wathatha ngokholo, wathi Thixo wam ibe ngathi namhlanje uthetha kunye nam. Wathi Thixo wam ibe ngathi uphethe ibhayisikophu yasezulwini. Yiloo nto sisithi ngebhayinatshula yezulu xa sizawugoduka Thixo wethu, phendula nabamnye Thixo wam. Makabe khona umntu kulaa veki yamthandazo athi ndibonene naThixo wahlangula umphefumlo wam. Thixo wam, asithandazela ubuninzi babantu, sithandazela sifumane Thixo wam. Ngoba unguThixo ongahambi ngequantity, unguThixo ohamba ngequality. Yiloo nto sisithi Thixo wam siza nathi kuqala. Nceda ufumane thina. Transform us, build us. Above all siyanqwena ukulibona izulu. Xa siphuma ke Thixo wam kumntu wonke lapha, makungabi khona mnye ongazofika ekhaya. Masiyawufika Thixo siphephile. Lowo ngumnqweno nomthandazo wam ngoKristu inkosi yethu, alwaba ufefe nobudlelwane bomoya oyingcwele nothando olukayise uThixo wethu lungaphumla kuthi sonke ade afike uYesu. Amen.